Africaine, je suis choqué, je suis sidéré. Dans un article publié récemment sur une nouvelle fenêtre d'opportunité pour tous les pays africains par Amadou Alpha Sissoko, un financier et un politologue malien, selon lui, la France aurait volé plus de 300 milliards de dollars au Mali entre 1960 et 2020. Ainsi donc, le peuple malien a décidé d'exiger réparation de la part de la France. Nos camarades des mouvements de jeunesse du Mali ont décidé de prêter main forte et attention à la voix malienne et aux autorités de transition du Mali. Depuis le 18 novembre 2024, les Maliens peuvent alors signer des pétitions pour exiger le remboursement de l'argent volé par la France au Mali. Nous soutenons pleinement nos frères et camarades du Mali et leur exprimons notre entière solidarité au nom de l'Alliance des États du Sahel. Nous pensons alors que chaque ancienne colonie a le droit de demander réparation auprès de la France. Nous appelons donc les autorités du Niger et le peuple nigérien à réclamer réparation auprès de la France. Un audit devrait également être fait sur l'exploitation de toutes les ressources par la France au Niger au nom du respect des droits de l'homme et du respect des États indépendants en toute souveraineté. J'en avais déjà donné le signal fort lors de notre déclaration le 31 octobre dernier que c'était le début d'une série d'activités tendant à faire obstacle, à faire barrage et à faire échec à tout complot visant à nuire au Niger ou aux États de l'AES. Ennemi, dites-vous chaque fois que vous avez une mauvaise intention que vous avez tous les membres de l'association en jeu, hommes, femmes et jeunes, en face de vous, au devant de la scène, comme renfort pour faire barrage à vos intentions mesquines. Le camarade panafricaniste Kouré Ouzeirou Maman Amadou, à bon entendeur, salut.